Kpɛ nyɛ buɣili ni maa. I don't want peace. Ayi, kpɛ nyɛ paaki ni. Nyini nyɛ buɣilani maa. Ayi, mana nyɛ coach. Shit. Ok, baaba, an tum taali. Alaafee ka n kana maa. Ni kana maa ya n kam na ni a ti faai ma bahi. N bɔrila laɣiri tim, tim ma ka n chaŋ. Diɛma, diɛma. Zaŋ o kuli. Biɛɣuni, a sa n-nyɛ laɣiri. Hey! Are you playing? What type of playing is this? Laɣa nira n nyɛri la bɔɣa maa ni bɔri diɣili o gbuni. A nyɛ bo. A ni chaŋ chani shɛli kpɛna maa a mi laa ka a tam maa chaŋ kpɛri na maa yɔ. Baba bi pirigi namda gba. Yi ni baŋli. Baba biɛɣuni. A ti niŋ hankali yin labina yaa.